Lig, lig tsam no ua tshais koj siab. Xyaum sawv kom ntxov os, zam sawv lig luaj tau tshais noj tshaib plab. Lig no tsis tau tshais noj mus ua si xwb. Noj tau no. Tij laug mas ywv ywv ces mus tas li xwb. Yuav ua dab tsi ne tag kis no? Tsis muaj tsis noj. Los de lub txiv maum kuab na los ua tshais noj rau seb mam li mus ua si lauj. Cas tsis poob ne, noj nyuaj thiab. Puas nyob tsev ne npawg Diam no? Nyob qhov xauj. Nyob tsev, tub qheb no. Ub, de txiv maum kuab no sab. Ub, koj de txiv los? Tuaj. Tuaj. Koj tseem ua dab tsi? Kuv tseem de txiv mus ua tshais noj. De txiv maum kuab mus noj xwb? Tsis muaj, txiv maum kuab xwb mog. Ub, tag kis no kuv xav kuv sawv ntxov no. Sawv lig tshaj plaws koj. Xav kuv thiaj sawv lig xwb, koj sawv lig tshaj kuv thiab. Tuaj pab tsi? Tham nkauj, tham nkauj, tham nkauj twg? Tham pog nav teb qab zog pom ib tug nyuam nkauj vwj zoo nkauj kawg. Los. Seb tej no tsis noj tsis mam noj ntawm kuv tsev. Seb puas mus xwb tiag. Mus, mus ces mus npaj mus ib ze wb pais tham. Tab mas mus txog ces kuv tham. Ib tug mas mus txog kuv tham. Ib tug xwb. Pom ib tug tab mas tau muaj coob mam nrhiav. Tej muaj niam laus thiab yog? Yog muaj niam laus, ua niam laus. Li no xwb yom? No ces pais no xwb yom? Qhov no Pais txog mas kuv tham ib tug mas. Ib tug tham, ib tug xwb, ib tug xwb. Kuv tham. Tsis pais, tham leej twg nyiam tus twg. Pais na. Kuv xav nyiam kuv xwb, kuv tau. Nyob zoo tus muam. Kuv twb los koj niam ntxub. Li koj txhob tuaj. Kuv zoo nraug. Ub, cas es nraug no zoo nraug. Kuv txhob tsa ze, koj tsa koj deb, koj tsa ze, tsa ze. Ntxub tau cas? Koj tias wb zoo nraug ne yom. Niam ntxub no na. Nws. Kuv tsis yog hais koj. Koj niam tias yog koj thiab na. Koj tsis yog hais koj. Tsa koj deb. Nws hais paub. Twb tau hais neb os. Txawm peb tsis zoo nraug rau hauv koj lam tham yog. Yog. Ub, zoo neb tus niam tham. Ub, zoo npaum no. Yog tham wb yuav tham leej twg los yog? Ub, yog ntawd ces kuv tus no. Ne, liaj kuv zoo nraug. Koj mus tsev ntej. Lam coj koj tuaj, kuv tham. Ub, kuv nkauj tsis nyiam koj, koj txhob tus tuag nkauj tes. Txhob tus tuag no kuv pom. Koj txhob tuag tuag tes mas, koj los ua cas koj nim ntxub hais tsis mloog no, kuv coj wb tuaj na. Cas neb nim ntxub li, cas neb tsis paub cai, kuv sua hle tag na. Kuv cai os. Yog, nyiam wb yog. Nim ntxub neb, neb nyuaj neb. Ne, kuv tuaj ces kuv coj koj tuaj kuv tham. Cas koj twb nyiam kuv na. Cas kuv koj, kuv tham. Pom tsis pom. Nkauj nyiam tej mus kav ntau tej os. Zoo cas li. Koj poob ntsuab tag li sav. Tuaj sib ntaus tej no. Tuaj ntaus tej, kuv nkauj twb nyiam tej os.